Добрий день! Щиро вас здравлю з нашої зеленої лемковини, котрої красом годне будетеся понапавати, коли будете обзирати цей фільм. Але будемо вказувати не лем нашу рідну землю, адже поучимося з нашими гістми, котрі od 2 років суд в дорожі докоła świta. Думам, że najlepsze same o sobie opowiedzieć i się wam przedstawiać. Teraz oddaję głos do kanału Przybij piątaka na końcu świata, a ja przybyłam piatku na świta początku. Cześć! Cześć, witamy serdecznie. Jesteśmy rodziną kasztanów. Kasztelanów, tak. Kasztelanów. Ja nazywam się Łukasz. Ja nazywam się Julian Kasztelan. Tak, a ja nazywam się Klaudia Kasztelan z doma Prejan. Jesteśmy mieszaną rodziną łemkowsko-polską, tak? No i zdecydowaliśmy się na podróż dookoła świata 2 lata temu. Kamperem. Kamperem. Tak, sami czasami w to nie możemy uwierzyć, ale stało się to naszą codziennością. Zapraszamy na wywiad. Tak jest, zapraszamy na wywiad. I zapraszamy, żeby wy zwiedzaliście jak chcecie, bo jest bardzo ładnie i zawsze zwiedzajcie świat i kraje. Pamiętam, jak zaczynaliście swoją przygodę. Klaudio, to do pierwszy raz opublikowałaś informację o waszych planach i napisałaś, że chciałabyś być pierwszą lemkynią, która przejechać dookoła świata. Życzę, żeby się to powiało. Znam, że masz lemkołynów w sercu, że trzymasz też pamięć o swoich dzidach. To im poświadczasz to tu podróż i zнимки z lemkiłską faną w dalekich kutoczkach świata. Czego to dla Ciebie takie ważne? Podziel się swoimi dumkami. Wyjechaliśmy 29 kwietnia 2023 roku i bardzo dobrze pamiętam ten dzień, bo to był bardzo szczególny dzień, dlatego że otworzyła nam się droga do spełniania naszych marzeń. Wyjechaliśmy z moją rodziną, z małym dzieciatką, dlatego też bardzo duże emocje towarzyszyło w ten dzień, bardzo duże. I smutku, radości, straplinku, ściok, no bo jechamy same w trójku, no właśnie tak jak powiedziałam, z malutkim dzieciaczką, nie znamy już to będzie przed nami. Dlatego no bardzo szczególny był to dzień. Wydumałam sobie właśnie, że taki cel sobie postawiłam, żeby być pierwszą lemkynią, która przyjecha cały świat. Mam, że nie dużo takich, ale trzymam kciuki za wszystkich, żeby właśnie spełniali swoje marzenia, że przyjecham i w miejscach, które znam i które poznam, będę robiła sobie zнимку na pamiątku dla siebie, dla moich rodaków i tak samo dla moich najważniejszych dzidziów, bo to wszystko się w sumie zaczęło od nich, że to tu lemkowinę mam w sercu, dlatego że jak znamy, no to wygnali ich z ukochanej lemkowiny, a mimo to nie poddali się i zaczęli nowe życie na odzyskanej ziemi. I podjaka taka dla nich, że kultywowali to kulturę, że nie zabili i dlatego chciałam właśnie się na każdej zнимці podjakować im za to, bo to jest dlatego, że one od nich się to wszystko zaczęło i dzięki nim może zwiedzać świat i być dumna z tego, kim jestem. Już steku z czasów dorozi. Przejechaliście tysiące kilometrów przez Europę, z Afryki, obieg Ameryki. I teraz wasze ścieżki będą was wести przez Azję. Kiedyście mali tak w skroczeniu oczyvidno, powiedzcie, gdzie ste byli, opisać choćby 1-2 słowami najważniejsze punkty waszej drogi, to jak byście ich opisali? No, najważniejsze punkty, no to może po kolei będzie najłatwiej. Zaczęliśmy od Europy, szybko ją dość przejechaliśmy. Pojechaliśmy tak naprawdę na początku ze znajomymi na narty i tak to się wszystko zaczęło. My już pojechaliśmy dalej, a oni po prostu wrócili do domu.
Europę, no to każdy zna, może tam niewiele musimy mówić. Natomiast pojechaliśmy do Maroko, to był cel tej wyprawy, zanim wyślemy samochód. No i Maroko faktycznie jest egzotyczne bardzo, jest to stosunkowo kraj, który jest blisko, ale jest to już Afryka po pierwsze, chcieliśmy zahaczyć wszystkie kontynenty. Także po pierwsze jest to już Afryka, po drugie jest to kraj muzułmański, no po trzecie kulturowo bardzo, bardzo inny od naszego i bardzo egzotyczny. Serdecznie polecamy, gdyż do Marrakeszu można kupić bilety za dosłownie kilkaset złotych w dwie strony, więc myślę, że jak ktoś chce spróbować kompletnie czegoś innego, to będzie warto. Wysłaliśmy potem samochód do Ameryki Południowej, do Urugwaju, do Montevideo. Jak przyjechaliśmy, no to faktycznie po pierwsze byliśmy nastraszeni przez członków naszej rodziny, że Ameryka Południowa to tylko wysiądziemy z samolotu i będą już do nas strzelać, okradną nas i zabiją i przehandlują wszystko na organy, także no byliśmy przerażeni. Nie polecamy rozmawiać nadmiernie dużo z członkami rodziny, którzy mają takie zdanie. Gdyż... No bo oni się przyjmują po prostu, nie? No tak, są tak jest. przyjęci, to Także- dobroci wychodzi różnie. Także jak wysiedliśmy, no to faktycznie byliśmy troszkę przerażeni. Centrum Montevideo też nie jest jakieś takie bardzo przyjazne na pierwszy rzut oka okiem Europejczyka, gdyż no w Europie jest troszeczkę inaczej. Natomiast okazuje się, jak już się tam chwilę pobędzie, że jest całkiem normalnie, całkiem fajnie i nie ma się czego bać. Zrobiliśmy takie małe kółeczko, pojechaliśmy sobie przez kawałeczek Argentyny do Paragwaju. Paragwaj jest bardzo ciekawym krajem, bardzo biednym. Kulturowo myślę, że dość bogatym ze względu na to, że tam jest dość dużo takiej kolebki jeszcze właśnie tych ludzi, którzy tam byli pierwotnie. Pojechaliśmy również do Brazylii. Południe Brazylii to głównie Europejczycy. Bardzo ciekawie spędziliśmy ten czas. Spotkaliśmy też Polaków, którzy handlują tam od lat pierogami. Wróciliśmy do Montevideo i zaczęliśmy podróż na bogato, czyli pojechaliśmy do Buenos Aires. Jest to ogromne miasto, bardzo, bardzo ciekawe w Argentynie. Argentyny się troszkę baliśmy, gdyż za pierwszym razem jak przekroczyliśmy granicę, to trafiliśmy do miejsca na niby kemping, gdzie szmuglowano narkotyki i ludzi do Paragwaju właśnie i w dalsze rejony. Bardzo się przeraziliśmy, dlatego że podwójnie i na wjeździe i na wyjeździe dość mocno dopytywała nas policja, co my tu robimy, kim my jesteśmy, dlaczego tu jesteśmy. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi, dopiero potem gdzieś tam doczytaliśmy, że to właśnie była kwestia tego, że to były rejony, gdzie rzeką szmuglowano różne rzeczy i my trafiliśmy jakby w serce tego, czego kompletnie nie planowaliśmy i nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Na kempingu nie było żadnego właściciela, nie zapłaciliśmy, było tylko mnóstwo psów i wydaje nam się, że kemping był typowo no jakąś tam przykrywką na mapie Google'a, żeby nie było, że tam nic nie ma. Także ta Argentyna troszeczkę nas obawiała, troszeczkę się jej obawialiśmy, ale okazało się, że jest to jeden z najfajniejszych krajów w ogóle na świecie. Ludzie są przemili, cudowni, spotkaliśmy tam naprawdę bardzo miłych ludzi, zaprosili nas do nas na obiad i na kolację i w ogóle było super, naprawdę przemili ludzie. Po drodze też spotkaliśmy ludzi, z którymi do dzisiaj mamy kontakt. Także naprawdę Argentyna jest wspaniała, a widoki jak będziecie właśnie jechali tam w koło Salty do tych sławnych miejsc typu Cafajate czy drogą numer 40, no to jest niesamowite. No i potem już pojechaliśmy na pustynię Atacama, przez Argentynę, przez wzgórza, przez drogi, gdzie w koło nic nie ma. Byliśmy pierwszy raz na 4000 metrów samochodem. No to było przeżycie. Zwiało Ciekawe nam na doświadczenie. pustyni Atacama, solar z dachu tak strasznie wiało, także mieliśmy dość dużo problemów. Musiałem go zdemontować na środku pustyni przy przeokrutnym wietrze. Musiałem wleźć jakoś na dach, także Klaudia mi dzielnie pomagała i wytrzymywała moje brzydkie słowa, które w międzyczasie wypowiadałem w nerwach. No ale dojechaliśmy do tej Atacamy, San Pedro de Atacama. Najsuchsze miejsce na ziemi, dość ciekawe miejsce. No to już jest Chile. I Chile jest troszeczkę inne, jest droższe, ludzie są tam troszeczkę tacy, już nie tacy super pogodni. Oni są też fajni, natomiast są już po prostu troszeczkę inni i trzeba mieć na to poprawkę. Przez to, że nas wiało ten solar, przed wizytą w Boliwii musieliśmy odwiedzić miejscowość Calama, czyli ostatnią miejscowość przed Boliwią, jednocześnie najbliższą od San Pedro de Atacama. No i tam niestety nas okradziono ze wszystkiego. No i z powodu tego, że nas okradli, to pojechaliśmy do stolicy Chile w dół 1600 km i
Jednocześnie jest to bardzo, bardzo złe doświadczenie, ale z drugiej strony odwiedziliśmy przez to Patagonię, Rapa Nui, czyli Wyspę Wielkanocną oraz polecieliśmy stamtąd również do Rio de Janeiro, które jest niefajnym miejscem. Jako punkt na mapie gorąco nie polecamy. Pojechaliśmy do Boliwii. Boliwia jest niesamowita. Tak, Boliwia jest takim krajem wyjątkowo bogatym kulturowo i takim totalnie innym. Naprawdę, to jest inny świat. Jesteś wysoko w górach, nic nie ma tam praktycznie. Jest choroba wysokościowa Tak. przez pierwsze kilka dni, nie ma czym oddychać. Jest bardzo Kończysz tak. uprawiać sport, bo nie jesteś w stanie. No, wyjątkowo jest tam. No i są bardzo wysokie góry, bardzo jest tam ładnie. Ludzie są tacy troszeczkę przestraszeni, nie są tacy otwarci, bo każdy trochę musi tam dbać o siebie ze względu właśnie na sytuację ekonomiczną, gospodarczą. To każdy trochę dba o czubek własnego nosa. Jest bardzo dużo takich emerytów, którzy nie mają co do garnka włożyć, bo nie ma systemu emerytalnego, gdzieś żebrzą na ulicy. Tak. Także no trzeba to zobaczyć, przeżyć, natomiast kraj jest bardzo piękny i taki bogaty kulturowo. To jest jedyny kraj, gdzie tak naprawdę ludzie dalej chodzą w jakichś lokalnych strojach takich tradycyjnych. No, nie zdarza się to już w normalnym świecie, a tam to jest po prostu normą i standardem. Czasem porównujemy sobie z Klaudią, że dany kraj jest jak Polska ile lat temu, no to Boliwia jest stanowczo jak Polska najwięcej lat temu, czyli jakieś 50-60 w stosunku do Polski do tyłu. No i tam nie zazdrościmy im sytuacji ogólnie Tak, ekonomicznej, ekonomicznej i takiej socjalnej to nie, socjalnej, ale- życiowej. No. ale sam kraj i to, że oni są mimo wszystko dumni jakby z tego, kim są i narodu, jaki mają. I oczywiście bardzo jeszcze ciekawa rzecz jest tu połączenie w ogóle kultury inkowej poniekąd właśnie z chrześcijaństwem. To jest ciekawe, bo oni dalej wierzą w Matkę Ziemię, czyli Madre del Tierra. I to jest też ciekawe, Pachamama. właśnie Pachamama, w sumie to się nazywa Pachamama, tak jest, i to jest super, bo śpiewają bardzo dużo pieśni o tym, celebrują to zawsze, jak coś jedzą, to zawsze się dzielą z ziemią najpierw, zanim coś zjedzą bądź wypiją, więc bardzo, bardzo ciekawe. No dalej pojechaliśmy do Peru. Peru Tak. już nie ma tak wspaniałych ludzi jak wcześniejsze kraje, są bardziej interesowni. No ja bym nie powiedział, że bezgranicznie można im w każdej sytuacji zaufać. To prawda. I bardzo dbają o to, żeby kupić u nich, nie u kogoś innego, wyszarpują sobie ciebie z rąk, żebyś zjadł u nich czy kupił u nich. No jest to już takie męczące, mniej przyjemne. Natomiast Peru ma najwięcej ciekawych miejsc ze wszystkich krajów, chyba jakie do tej pory zwiedziliśmy, dlatego że tam jest Machu Picchu, linie Nazca, Kanion Colca, no i mnóstwo innych rzeczy, które warto zobaczyć. Dużo jest No i mają też dżunglę i bardzo rozpowszechnioną ayahuaskę w tej dżungli, czyli ceremonię z szamanem, którą bardzo polecamy. Znaczy ja osobiście bardzo polecam, dlatego że można trochę zajrzeć w głąb siebie i zobaczyć, jak to wszystko działa. Samo doświadczenie takiego przejścia takiej ceremonii jest ciekawe, dlatego że odbywa się to w Maloce. Maloka to jest taki namiot jakby i robi się to przy szamanie i przede wszystkim super jest to, jak śpiewają, bo takie przygotowanie do tego to jest najpierw zaczyna się właśnie od śpiewów. No powiem Wam, że jest to bardzo ciekawe przeżycie dla samego takiego bodźca kulturowego, bo to jest totalnie co innego w Europie, czegoś takiego się nie doświadczy, a oni mimo wszystko wierzą dalej właśnie w to, żeby być połączonym z naturą i to kultywują, a zresztą tam wyżej w Ameryce tak samo, więc to jest też dość ciekawe. No i jesteś zazwyczaj w samym sercu dżungli Tak. na takich ceremoniach z prawdziwym jakimś szamanem czy człowiekiem, który się utożsamia z tą kulturą, bo różnie to bywa, nie musi to być szaman, może być to po prostu osoba prowadząca ceremonię. No i możecie też spróbować innych rzeczy typu kaktusa San Pedro czy jadu żaby bufo, to Zjeść bardziej piranie. w Meksyku, zjeść piranie i tak dalej. Ogólnie wizyta w dżungli jest niekomfortowa troszkę dla ciała, ale jest bardzo, bardzo fajnym doświadczeniem, które uważam, że każdy powinien sobie w życiu przeżyć. Następnie była Ekwador, bardzo krótko, szybko przejechaliśmy, fajny kraj, nie mieliśmy na niego czasu, A ale jest- gorąco jest polecany. tak. Następnie była Kolumbia, tam można naprawdę
doświadczyć bardzo dobrych zachowań ludzi. Bardzo są mili, bardzo są kochani, bardzo są pomocni, Troszczą się bezinteresowni. O turystów bardzo się troszczą, nie? Troszczą się o drugiego Naprawdę. człowieka bezinteresownie, co się nie zdarza w dzisiejszym świecie już. Wiadomo, że w Kolumbii, no, z powodu tego, że są kartele, inne miejsca i inne rzeczy, no to nie wszędzie jest tak super bezpiecznie. Już po wybrzeże karaibskie, czyli Cartagena, tam trzeba na siebie uważać, a to niestety też turystycznie jest najbardziej rozpowszechnione miejsce, dlatego jak już jedziecie do Kolumbii, to, no to warto wybierać te miejsca, bo można pojechać do miejscowości Salento, która jest małą, uroczą miejscowością z kapeluszami, a można pojechać właśnie do Cartageny, gdzie jest mnóstwo hoteli, ale jednocześnie można się na coś nadziać. We wszystkich tych krajach trzeba troszeczkę bardziej uważać niż w Polsce, ale też nie wolno się ich do końca bać. Tak. No i potem już pojechaliśmy do Panamy, tam nas odwiedzili nasi znajomi i przeżyliśmy coś niesamowitego, a mianowicie wizytę w kraju Kunów na wyspach San Blas. To jest coś, co się nie dzieje w normalnym świecie już dzisiaj, czyli po prostu możecie sobie odwiedzić wysepki wielkości, że dookoła, jak chcecie się przespacerować, to robicie to w 1,5–2 minuty, cały dzień snorklujecie, leżycie na hamaku, śpicie w szałasach z krabami na piasku. No ten San Blas to jest też taki fenomen tych wysp, bo to nie jest jedna wyspa czy dwie, tylko to jest około 300. Nie, około, to jest nawet równo 365 365, wysep, czyli tak. możesz być Więc codziennie w roku na innej wyspie. tak, no i też, że 10% jest tylko udostępniona turystom, a na jakimś tam procencie mieszkają, no mają, to są jakby posiadają w sensie ci Kunowie, no a reszta to jest taki wildlife trochę, no nie? Że są niezamieszkane i takie dzikie po prostu z rodzonowego palmy. No i tam też jest jedna wyspa, która jest taka bardziej stolicą, można powiedzieć, i to też jest ciekawe doświadczenie, jak dzieci mają tak. szkołę i tak dalej, że Jak każda żyją. roślina jest w jakimś stopniu medyczna, wykorzystywana, używana i tak dalej. Jest to też osobny kraj, jest normalnie przejście graniczne i tak dalej. Następnie była Kostaryka. Kostaryka jest przecudowna, Tak. przezielona, ma wspaniałych ludzi, wspaniałe miejsca, dużo ludzi mówi po angielsku, więc jak gdzieś chcecie jechać specjalnie, żeby szlifować hiszpański, to wydaje mi się, że Kostaryka to nie będzie najlepszy wybór. Nie. Magia też, dżungla, bardzo dużo wodospadów, ona bardzo ma dużo wody w ogóle, więc ogromne Kolibry. ilości, no i właśnie kolibrów jest bardzo mnóstwo, bo kolibry w ogóle są jakby taką symbolem świętym w całych Amerykach, się przewijają jakby w tej kulturze przeróżnych Inków i tak dalej w ogóle, w tych wszystkich ludów, które tam wcześniej były, czyli ta cała prekolumbijska historia, ale wiecie, no tam w Kostaryce wszędzie można je spotkać, ale w Kostaryce to jest coś, gdzie spotkasz je po prostu w takiej ilości, że jak macie marzenie coś takiego zobaczyć, to najbardziej polecamy właśnie. Napiszcie do nas, powiemy wam gdzie konkretnie. Dokładnie gdzie, ale ogólnie wszędzie można je zobaczyć i tam bardzo dużo. Ale w dużych ilościach to trzeba wiedzieć gdzie. No tak, ale To powiemy. tak. No i potem co było? Potem pojechaliśmy na szybko, polecieliśmy na Florydę, no to co kto lubi. No raj z filmu, tak, plaże, rekiny, różne rzeczy. No i polecieliśmy na Jamajkę. Jamajka, no wszystkim się kojarzy z Bobem Marleyem i marihuaną i tak poniekąd jest. Tak. Jest tam troszkę taka specyficzna wibracja w powietrzu wisi. Jest taki specyficzny klimat, ale jest bardzo piękną wyspą i warto ją odwiedzić. Tak. Zwłaszcza jak ktoś nie ma takiego lęku wewnętrznego przed czymś nowym. Tak, ja w ogóle może dodam też, tam jest w ogóle brak trochę takiej tożsamości, bo mimo wszystko no, ten kraj chyba jeśli chodzi, w ogóle najbardziej ucierpiał, w ogóle jeśli chodzi o takie nietolerancję i takie różne rzeczy, no bo oni tam przeszli tragedię po prostu, no, traktowali tych ludzi jak zwierzęta, to jest okropne, polecam poczytać sobie trochę o historii i tam właśnie czuć, że oni taką dziwną wibrację, jak Łukasz mówi, ale oni właśnie nie mają tej poczucia chyba jeszcze tej tożsamości, więc tak nawiązując też do naszej łemkowiny, do naszych łemków, że to jest trudne przeżyć jakieś takie właśnie sytuacje, tylko myślę, że tam naprawdę była ogromna tragedia i to czuć, że jest tam po prostu dziwnie, ale mimo wszystko kraj jako wyspa też jedna z piękniejszych wysp, niesamowite miejsca tam można zobaczyć,
i warto, no tylko, że jest, no nie jest bezpiecznie, nie? Ja nie uważam, że jest jakoś... No nie jest jakoś super bezpiecznie, na Ale- pewno. W Kingston zwłaszcza. W No. pozostałych miejscach w miarę tak, ale no skąd wiadomo, czy jest bezpiecznie, czy nie? No jeżeli macie kraty wszędzie, czyli Tak. na przykład w ganku, w drzwiach, w oknach, na piętrze i między pokojami, między łazienką a pokojem, no to znaczy, że, że nie jest. może być bezpiecznie, a Dokładnie. tam dokładnie tak jest. Dalej polecieliśmy na Barbados, żeby zobaczyć jeszcze jedną rajską wyspę Karaibów. No i to już było takie dla mnie przynajmniej lekkie rozczarowanie. Było fajnie, było pięknie, ale tam troszkę nic się nie dzieje. Natomiast ludzie są dla mnie zaskoczeniem, dlatego że to są naprawdę mądrzy, wykształceni ludzie. Tak, Gdzie na tych pozostałych bardzo bezpiecznie wyspach tam jest właściwie. bardzo bezpiecznie. Ten naród jest taki troszeczkę wow w porównaniu do wszystkich tych wysep w koło, mam wrażenie. Także jeżeli ktoś by chciał tak właśnie bezpieczniej na Karaibach, no to myślę, że to jest dobre miejsce. To jest też Natomiast wyspa. ono też aż tak bardzo nie zachwyca jakimś tam przyrodą czy czymś. No są po prostu ciekawsze miejsca na pewno. Ogólnie jest ładny kraj, ale malutki, no i w sumie to jest najdalej leżąca wyspa, jeśli chodzi z tego całego, jeśli tak to można nazwać, archipelagu tego karaibskiego, więc to jest najdalej położona wyspa. I co ciekawe, że tą wyspę omijają huragany, że tam się raczej to nie zdarza prawie w ogóle, więc jak huragan płynie z zielonego, z wysp zielonego przylądka, no to nie, akurat tutaj nie trafia, tam bardziej obrywa Haiti i tak dalej, nie? Aż do Meksyku to tam idzie i na Florydę. To też taka mała ciekawostka z naszej strony. Odwiedziliśmy też Galapagos i Galapagos też moim zdaniem jest takim must have na, moim zdaniem do odwiedzenia, bo to jest typowo inne miejsce, gdzie lecisz i po prostu żyjesz razem ze zwierzętami, które mają takie same prawa, a nawet większe niż ludzie, którzy tam są. Spotkasz tam iguany ogromne, lwy morskie, także no i też oczywiście żółwie, rekiny. tak, rekiny, pływasz z nimi, one, te zwierzęta się nie boją, po prostu przypływają, czy nawet te ogromne lwy morskie, one są bardzo wielkie, przypływają do zatoczki, pływają z tobą, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Jeśli chodzi o tą stronę właśnie, o tą faunę, no to jest po prostu sztos. I polecamy bardzo, przepiękne plaże, jedna z najpiękniejszych plaż, jaką widziałam właśnie tam, ogromna, bialutki piasek, bo obok jest fajna Plaża zatoczka. żółwi. Tak, i tam na przykład widzieliśmy pierwszy raz w sumie takie małe rekiny młoty, które dosłownie pływały przy brzegu w takiej, wiecie, wodzie gdzieś o takiej głębokości. Także naprawdę polecamy pod tym względem. No i żółwie, tak, żółwie na Galapagos to jest... To są potwory ogromne, sobie leżą, wyglądają czasem jak kamienie i można się naprawdę o nie potknąć, więc trzeba się rozglądać. Także no coś niesamowitego. Wysp jest sporo, więc można każdą odwiedzić. Też jest ciekawe to, że na niektóre się nie da na przykład wejść, bo wybuchł wulkan, więc można obserwować wybuchy wulkanów z zewnątrz. No tylko wycieczki tam są na pewno kosztowniejsze, bo to jest jednak daleko i tam jest... Za wszystko się płaci. To I jest za wszystko się irytujące. płaci, nie? Ale to jakby, Ale wiecie, to to jest inna tak daleko, kwestia. że to jest inna kwestia. I jeszcze odwiedziliśmy też małą wysepkę, to tak jakby ktoś chciał odwiedzać Kolumbię, to też taki mały tip, polecam bardzo. Oni mają swoją karaibską wyspę, jakieś 2000 km oddaloną od lądu. Nazywa się San Andres. San Andres, bardzo malutka wysepka. Tam znowuż inni ludzie mieszkają niż w ogóle w Kolumbii, nie? Bo w Kolumbii jest taka mieszanka też kulturowa, właśnie Afroamerykanów i po prostu białych ludzi, czy tam jakichś rdzennych ludów, to jest ciekawe. A tam tylko spotkasz właśnie z Afryki ludzi, więc generalnie no bardzo fajnie i bardzo dużo takich historii na temat piratów i jednego Morgana, także najbardziej chyba sławnego tam, można dużo poczytać, bo ta wyspa była jego z ulubionych. No bardzo też ciekawie. No Następnie była Nikaragua. Nikaragua jest troszkę nijaka, natomiast no podejrzewam, że tam po prostu nie polecicie, też nie rekomendujemy jakoś super, jest stosunkowo niebezpiecznie i jakoś też tak nie powala w stosunku no nie do innych powaliło nas, krajów. tak to jest ale- typowo kraj dla backpackersów. No ale tam też jest wyspa Ometepe, Ometepe. możecie sobie pooglądać krokodylki i tyle. Następnie jest Honduras, skrajnie niebezpieczny kraj, nie jedźcie tam, po prostu odradzamy. Nie ma sensu o tym mówić, byliśmy tam jeden dzień, nie czuliśmy się tam ani dobrze, ani bezpiecznie.
mieli dobrą restaurację, mają dobre jedzenie, Tak. gotowane na kamieniu i drewnie, ale No, nie taki polecamy kraj tam bardzo pojechać. Zacofany, jeśli chodzi o taką ekonomię. Skrajnie źle pod każdym względem bezpieczeństwa, zacofania, brak dostępu, nie wiem, do bieżącej wody i tak dalej. Salwador bardzo fajny kraj, Super malutki. bardzo bezpieczny, odkąd jest tam nowy prezydent Bukele, tak. Bukele. Nie ma tam tak aż nic powalającego, ale Znaczy są jakieś miejsca. wulkany są, można odwiedzić, jest bezpiecznie, Jest. jest sympatycznie. Jak chcecie Amerykę Środkową, to jest ok. Następnie pojechaliśmy do Gwatemali, byliśmy tam z naszymi znajomymi. Tam już się zaczyna historia związana już z Miami, tak? Największa, najbardziej znana miejscowość, właściwie to miasto kiedyś było Tikal, to jest taki punkt na mapie w Gwatemali, żeby odwiedzić koniecznie. No i tam można poczuć ciekawy vibe, bo to jest w dżungli. Przepiękne budowle, bardzo dużo też jest gdzieś zakrytych pod drzewami, pod ogromną ilością ziemi. No bo miasto ma bardzo dużo lat. I cóż, no Acatenango i wulkan Fuego, najbardziej aktywny wulkan chyba w Ameryce Środkowej, który na bieżąco wybucha, można zobaczyć wybuchy właśnie lawy. Trzeba się wspiąć prawie na 4000 metrów, trzeba się wspiąć pod takim kątem, więc dużo płaczu, zgrzytów, ale to było pierwsze góry, więc teraz już tylko ciśniemy i robimy hikingi, bo no, spodobało nam się, więc to. Kraj dobrze prosperujący, rozwijający się, bardzo dużo architektury kolonialnej, także kurczę, no bardzo mi się tam podobało, bardzo. No i potem co, wjechaliśmy do Belize. Kraj ogólnie jest niebezpieczny, bardzo, mieszka w nim 400 000 osób jakoś i jeśli chodzi o ląd, no to jest bardzo niebezpiecznie, trzeba uważać, różne dziwne rzeczy się dzieją. Na samym lądzie jest tak dość płasko, trochę mają dżungli, nie było jakoś tak turbo ciekawie, ale jak już popłynęliśmy właśnie z Belize City na wyspy, no to się już tam zmieniło bardzo dużo, było przepięknie, fajny vibe, bardzo turystycznie, bardzo tak wakacyjnie tam cały czas jest, są dwie duże wyspy. No i co tam jest najciekawszego, co warto w ogóle przylecieć moim zdaniem do Belize i zobaczyć, no to jest druga największa rafa na świecie koralowa. Widzieliśmy tam pierwszy raz manaty w ogóle, które są strasznie ogromne, pływaliśmy z rekinami, snorklowaliśmy właściwie z rekinami, widzieliśmy płaszczki, więc no bardzo niesamowite miejsce. I dodatkowo jeszcze największy lake rasowy, który jest pod wodą, Blue Hole się nazywa. Tutaj oglądaliśmy go z góry, no bo można też robić tam nury, ale no to trzeba mieć licencję już na to, żeby w ogóle tam wpłynąć. No i wjechaliśmy do Meksyku, którego się w sumie najbardziej baliśmy. Znaczy ja się najbardziej bałam, nie wiem jak Łukasz. Jakoś tak, nie wiem, nie miałam jakichś takich tam... Nie wiem, ale wjechałam, postawiłam tylko paluszek za granicę i zakochałam się w tym państwie. Uważam, że to jest najlepsze państwo, jakie odwiedziliśmy kulturowo, jeśli chodzi o punkty turystyczne, o jedzenie przede wszystkim, bo też Wam chciałam powiedzieć, że jedzenie jakoś nam nie zachwycało. Cały czas uważaliśmy, że lepsze jest w Europie, do momentu, kiedy właśnie nie wjechaliśmy do Meksyku i po prostu skosztowaliśmy meksykańskiej kuchni. Jest obłędna, tak, owszem, jest bardzo pikantna. Do wszystkiego dodają limonkę i kolendrę, ale to jest tak cudowne i tak fajne i nigdzie nie zjesz tak pysznego jedzenia meksykańskiego, tylko w Meksyku. U nas w Polsce to w ogóle to nie jest jedzenie meksykańskie. No przejechaliśmy go praktycznie całego, no bo tam nam się auto zepsuło, więc mieszkaliśmy tam, tak szczerze mogę powiedzieć, że mieszkaliśmy tam pół roku. Spotkaliśmy przecudownych ludzi, przyjaciół, zaprzyjaźniliśmy się tam, takie bardzo głębokie więzi mamy. No, kraj niesamowity, naprawdę. No i potem wjechaliśmy do Stanów Zjednoczonych, no i ten kraj znowu jakby dla nas jest chyba najgorszym krajem pod kątem takim doświadczeń. Jest to kraj z plastiku, ludzie mają plastikowe uśmiechy, w restauracji jest plastikowe jedzenie, a za oknem masz plastikowe jezioro. Natomiast no jednocześnie mają chyba najładniejszą naturę, jeśli chodzi o parki narodowe, czyli no po prostu natura ich obdarzyła naprawdę pięknymi miejscami typu Sequoia Park czy jakiś tam Grand Canyon czy Death Valley. No można też poczuć klimat Route 66. Dużo takich klimatów z filmu, jeżeli kogoś to jara, no to wiadomo, że warto odwiedzić.
Natomiast no, jest to kraj z plastiku. No nam się nie podobał, nie skradł nam serca. Ja na przykład mam taką teorię, jak zawsze wjeżdżam do danego kraju, to zawsze się chwilę zastanawiam, się tak skupiam, bardzo obserwuję ludzi, bo uwielbiam to. I każdy kraj ma swoją duszę, nie? Naprawdę, każdy kraj ma swoją duszę i każdy się czymś różni, ale ma duszę. A ten kraj po prostu dla mnie nie ma duszy i to naprawdę coś tam czuję, że po prostu jej nie ma. No i nie ma się co rozwodzić na ten temat. Tak. Nie polecamy. Polecieliśmy na Tahiti i Polinezja Francuska również skradła nam serce, Tak. głównie mi. Jest to wspaniały kraj, jest to, podejrzewam, moim zdaniem jest to najlepsze miejsce na ziemi do tej pory, które widzieliśmy. Ludzie Najładniejsze, bardzo mili, ludzie spokojni. mili, spokojni, nie natarczywi, nie natrętni, nie jacyś nadmiernie weseli, ale też nie jacyś smutni. No po prostu jest tam przepięknie. Można snorklować, nurkować, snorklować można z płaszczkami, które pływają koło ciebie, przytulają się do ciebie. W międzyczasie pod nogami w tym czasie przepływa rekin. Wszystko jest w pięknej, lazurowej, błękitnej wodzie. No po prostu jest czadersko. Jest troszkę drogo, ale no generalnie kulturowo też jest bardzo ciekawie, bo to jest kompletnie inna kultura, o którą oni dbają. Są to Polinezyjczycy. Bardzo fajne miejsce. No i aktualnie możemy Was pozdrowić z Nowej Zelandii, kraj również przepiękny. No i zobaczymy, co nam przyniesie los. Lecimy Tak. do Australii, do Japonii, do Singapuru i będziemy odbierali auto z Tajlandii, także Tak. jeszcze przed nami dużo. Zachęcamy do śledzenia nas i lecimy do następnego pytania. Tak. Подорож – то процес. То не лем зміна місця, але теж рихтування до дороги. Повічте, як вас виглядало то рихтування на самім початку вашої пригоди? І як виглядає тепер, коли маєте легше зазнання і сходите на хвильку зі стежки, щоб зас потім рушити? No, za pierwszym razem to się szykowaliśmy mega mocno. Tak, bardzo przygotowywaliśmy auto do podróży, też nie byliśmy pewni, co nam potrzeba, więc też na przykład wzięliśmy za dużo rzeczy, bo potem wszystko zwoziliśmy właśnie w momencie, kiedy wracaliśmy pierwszy raz do Polski, to bardzo dużo rzeczy przywieźliśmy z powrotem. Wyrzucaliśmy też trochę rzeczy. No i tak, więc wracaliśmy 2 razy i wtedy już wiedzieliśmy, że nam nie potrzeba zbyt dużo, a sama podróż, jakby ta pierwsza część podróży, czyli ta roczna, bo my gdzieś tak po roku wróciliśmy na miesiąc do Polski, uświadomiła nam, jak super jest życie jako minimalista, czyli tak totalnie minimalistycznie, no bo 8 metrów kwadratowych no to nie jest zbyt wiele jak na 3 osoby, więc byliśmy świadomi tego, znaczy Łukasz już na początku był świadomy, więc trochę nas tutaj poganiał i nauczył też bardziej, że musimy mieć mniej rzeczy, ale jak no też sami się tego nauczyliśmy, nie? W trakcie, bo widzieliśmy po prostu z praktyki, że jest coraz mniej, więc później jak wracaliśmy, to tak naprawdę nie braliśmy nic oprócz kabanosów i czego? I ewentualnie jakichś, nie wiem, leków albo kosmetyków, bo na No przykład, i za drugim nie wiem, nie razem udało się wzięliśmy kupić gdzieś pustą tam. walizkę, żeby można było się spakować, Tak. żeby wysłać auto promem. Dokładnie. Tak, to no, puste walizki woziliśmy albo plecaczek tylko. Dokładnie. Teraz na przykład pozdrawiam Was z Australii, bo jesteśmy teraz w Australii. No to niestety... Widzicie z Sydney. Tak. Auto wysłaliśmy łodzią do Tajlandii ze Stanów Zjednoczonych i aktualnie na przykład jeździmy z wielkimi tobołami, bo nie mogliśmy zostawić ciuchów w środku i niestety to jest tak niekomfortowe mieć tyle walizek, bo nauczyliśmy się po prostu żyć na plecaku i to jest fantastyczne, bo jesteś taki wolny od tego problematycznego odbierania bagaży i wszystkiego i targania tego dla zdrowia Twoich pleców i tak dalej. Julka nie widać. Poszedł, już mu się nie chce. Także no to wygląda tak, że praktycznie nic nie zabieramy, tylko to, co ewentualnie może nam sprawić przyjemność, czyli kabanos polski i właściwie tyle. Dla Julka to ta podорож to już wielka część życia. To czas nauki, poznawania, zaznawania świata i smakowania go. To szansa na rozwijanie kontaktów z ludźmi. Думам, że daje to możliwość bardzo dużo się nauczyć. A co wy думаєте? Що вашій дитині і вам, родичам, daje to ta podорож? I Julku, żwidania do Tebe, że Tobie się najbardziej podoba, a że nie jak nic.
mam bardzo dużo kolegów i koleżanek. Jednego kolegę spotkałem w Mexico City, nazywa się Liam. Bardzo kocham mój hiszpański, jak mówię lepiej. Po angielsku trochę lepiej. I taki gejzer mi się jakiś podobał, takie jezioro, które miało zielone i żółte. Kolory, tak? Mhm. A jak Tak. pachniało, powiedz o tym. Nie wiem. Jajem. Takim jajem, nie? No Bo w jajem. parku geotermalnym, I tak? a się nie boję, a bardzo się boję. Znaczy nie lubię kiedy jest zimno tak, jest mi mokro, nie lubię kiedy jest tak mi gorąco. Wolę taki bardziej letni. Klimat, tak? Tak. I też się boję jak zawsze, jak kiedyś tam dotykałem, pan mi kazał dotknąć głowę węża, Anakondę. anakondę? No. A, W anakondę. Amazonii. No. No i dotknęłem i potem tak. Jeden palec. A nie ten palec, no dobra, ten palec. No i chciałem dotknąć, tylko że mnie tak wystraszył i pobiegłem. I uciekłeś, tak? Się No, przestraszyłeś. I No. mama i tata też mieli taką anakondę wilgachnąc z wody na szyi. No. No. A powiedz, co jeszcze się nauczyłeś w trakcie podróży? Pływać, prawda? No, pływać. I mam też zdjęcie, pamiątkę z tą anakondą taką wielką. Tak, dla niego na pewno nie ma takich barier teraz, że jest na pewno bardziej otwarty, bo kiedyś był bardziej wstydliwy, a teraz jest taki, że w większości sytuacji jej się nie boi, jest bardzo odpowiedzialnym chłopczykiem, naprawdę, bo już mieliśmy dużo takich doświadczeń. No i właśnie dzięki tej podróży, dzięki temu, że możemy się też przede wszystkim od siebie uczyć dużo, to też nam dało jakby jako rodzicom i tej relacji dziecko-rodzic, także tak. Mogłabym jeszcze powiedzieć, że na pewno dało to, że bardziej myślę w ten sposób, że świat jest, przekonałam się o tak, że świat jest dobry, a nie zły, bo mieliśmy też oczywiście takich też złe doświadczenia, ale większość mieliśmy tych dobrych doświadczeń, czyli wszystkich ludzi, których spotykaliśmy i tak dalej, dało mi to przeświadczenie, że świat jest naprawdę dobry, a nie, że czasami żyjemy w takim, jak gdzieś tam, nie wiem, dziadkowie czy rodzice nam powtarzają, że świat jest niedobry, czy ludzie są źli. Nie, to jest nieprawda i się tym właśnie przekonałam o tym. Bardzo dużo mam teraz czasu na to, żeby zajrzeć w głąb siebie i to jest na pewno fajne, czasami trudne, czasami miłe, no ale to tak wygląda. I na pewno też robimy rzeczy, znaczy świadomość mamy taką, że możemy robić rzeczy, które lubimy, a niektóre są pilne jakby. I chodzi mi bardziej tutaj o to, że często my stawiamy jakby wszystko na to, żeby zrobić te rzeczy pilne, a nie te, które lubimy. I czasami jest taka, wiecie, dysonans, a teraz oczywiście robimy te rzeczy, które musimy, no bo trzeba je zrobić, ale mamy więcej czasu na to, żeby zrobić to, co się po prostu lubi. Czytać książki, słuchać więcej muzyki, tańczyć, śpiewać, cokolwiek, tak? Które rzeczy są dla nas po prostu ważne, a przede wszystkim możemy dużo więcej czasu spędzać z synem i go jeszcze bardziej poznawać. Ja też uważam, że właśnie ten czas spędzony razem, który czasem jest naprawdę trudny, no bo jesteśmy na kilku metrach kwadratowych 24 na dobę razem, bywa ciężko, ale też z drugiej strony trochę jakby poznaliśmy się bardziej. Mamy czas ten, którego normalnie nie ma, kiedy chodzisz do pracy, kiedy jesteś w tym wirze codzienności. No też się na pewno przekonałem, że tak naprawdę twórcy filmów nie mają tak bogatej wyobraźni, tylko po prostu dużo podróżują, bo wszystko, co możecie zobaczyć w bajkach, filmach, awatarach i różnych innych ciekawych hobbitach, to wszystko ma odzwierciedlenie tak naprawdę w rzeczywistości, to wszystko istnieje i to wszystko gdzieś ma swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości, także oni nie mają aż takiej wyobraźni, tylko po prostu chyba dużo w życiu widzieli. Także to jest bardzo fajne, podróżowanie jest naprawdę super. Tak.
Z wielkim zaciekawieniem obzerałam Wasze nagrania i to ty w spільnych mediach, i to ty w dłuższych filmach na YouTube. Kiedy dobrze porozumiała, ta wy ste się kuściok podzielili tyma rolami. Klaudia Wece nagrywa na relacji, a Łukasz na to ty dłuższe filmy. Powiedzcie, jak was wygląda to tworzenie kontentu? No tak, faktycznie podzieleni jesteśmy. Oczywiście trochę się tam przeplatamy, ale ogólnie podzieliliśmy to. Ze względu na to, że ja po prostu chciałem robić YouTube'a, nie znam się na social mediach. Aktualnie tak naprawdę YouTube jest lekko zawieszony, bo akurat jest zmiana osoby, która to klei. Ja to nagrywam, natomiast nie mam czasu już tego sklejać. No i tak to wygląda. W międzyczasie chciałem zrobić coś, czym się interesuję, czyli tematykę biznesowo-inwestycyjną. Troszeczkę z tym podziałałem, natomiast no gdzieś tam nie miało to jakiegoś dużego wzięcia, dużej oglądalności, więc robię tylko takie ważne wydarzenia biznesowo-inwestycyjne. A tak to, tak to wygląda. No. No tak. Z social mediami to jest tak, że ja mam różnie, bo czasem mam tak naprawdę bardzo dużo siły, żeby to robić, a czasem nie, bo tak naprawdę bardzo dużo pracy jest z tym związane, zwłaszcza jak chcemy robić to na bieżąco, czyli robić relacje codzienne. Ja na przykład aktualnie jestem do tyłu strasznie, bo tak naprawdę niedawno skończyłam z Meksykiem, więc cały pobyt na przykład w Stanach Zjednoczonych no już nie wrzucę na relacje. Teraz jesteśmy w Australii, więc też w plecy mam Nową Zelandię. No i tak to wygląda, że na bieżąco czasami nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Że w kamperze ma to jakiś sens, dlatego że możemy się zatrzymać, sobie zrobić przerwę, ale na przykład teraz jak podróżujemy bez kampera, czyli bierzemy loty i wypożyczamy auto i jeździmy, no to naprawdę dużo schodzi, więc bardzo dużo pracy jest z tym związane. A my chcemy też trochę odpoczywać, bo to jest taka jedyna w życiu podróż, spełnienie marzeń, więc czasem jak widzimy, jesteśmy czasem sfrustrowani, żeby to zrobić, bo masz milion innych rzeczy, dziecko do ogarnięcia, też chcemy razem spędzić czas, zwiedzić i przyjemnie jakby, żeby było, a nagle musisz milion rzeczy powrzucać. Czasem jest tak, że ludzie nie chcą na przykład oglądać, więc bardziej to robimy dla siebie, a nie dla znajomych, i dla znajomych, niż tak dla wszystkich. Więc tak to wygląda, po prostu nie zarzucamy się tym, a żeby czasem mieć jakieś wspomnienia, nie, to wrzucamy, żeby wiadomo było, że gdzieś byliśmy i gdzie byliśmy. No a jak wygląda tworzenie tego kontentu, no to niestety to wygląda tak, może powiemy jak powinno wyglądać. Powinno wyglądać tak, że jest scenariusz, że wiemy co będziemy nagrywać, że no generalnie powinno to być ułożone, a w praktyce to wygląda tak, że my po prostu żyjemy, zwiedzamy, jeździmy i przy okazji towarzyszy nam kamera i tyle. I nagrywamy to, co widzimy, to, co czujemy, to, co jest teraz. Ja dobrze powiedziałam, bardzo dobrze to powiedziałeś. Więc tak to tak wygląda. jest, Jak chcecie no. zobaczyć taki prawdziwe życie, prawdziwy lifestyle w podróży, no to możecie nas oglądać. Tak, a tu jak myślimy chcecie zobaczyć remontanckich. zaaranżowane odcinki, gdzie człowiek wie co będzie nagrywał, bo już tam był i to jest fajne, jak na przykład u pana Cejrowskiego, no to niestety u nas na razie tego nie zobaczycie, chyba że będziemy gdzieś drugi raz, to wtedy jak najbardziej. Podróż jest jak otwieranie wyglądu, które wskazuje nam świat, innych ludzi, innej kultury. To nieocinena wartość, ale to ta przygoda переплітать się w niej i radość, i starunok, straplenia. Znam, że nie все jest lekko. Powiedzcie, jakie najbardziej jaskrawe momenty wspominacie, ale też to ty, kiedy maliście najwięcej trudu i takich cięższych momentów? Okej, jeśli chodzi o te momenty najgorsze i te najlepsze, no to zacznę od tych najlepszych. No to przede wszystkim to, że poznaliśmy fantastycznych ludzi, którzy dali nam bardzo dużo miłości, przyjaźni i takiego, wiecie, że można znaleźć, takiego przekonania, że można znaleźć na drugiej stronie świata również rodzinę, która de facto no, genetycznie nie jest nią, ale tak może być.
to jest jedno i poznaliśmy takich w Argentynie, poznaliśmy w Kolumbii takich wspaniałych ludzi, no i potem w Meksyku poznaliśmy w sumie najbardziej bliskich nam przyjaciół. No to są te najfajniejsze rzeczy, tak myślę, z całej tej drogi i bardzo dużo doświadczeń takich dobrych. Ogólnie tego, czego się nauczyliśmy, takich umiejętności bardzo, bardzo przydatnych, ale to mówię też ogólnikowo, dlatego że no, ciężko jest mi też powiedzieć o tym, jakie te umiejętności są. Nawet sam, jak dla mnie to też na przykład sama takie podniesienie swoich wartości, wartości siebie w ogóle, że się daje radę, że jest mimo wszystko się takim odważnym, bo w niektórych miejscach takich spaliśmy na przykład, że no pewnie nie każdy by był w stanie, a my nam się jakoś, nie wiem, chcieliśmy, nie baliśmy, albo czasem baliśmy, ale przełamaliśmy ten nasz strach. No a Łukasz może powie o tych najgorszych momentach, które nas spotkały, bo się zdarzyły. Tak, niestety. No, z tych gorszych momentów to na pewno była kradzież. To niejednokrotnie, a w sumie to można powiedzieć, że trzykrotnie, dlatego że co prawda raz ukradli chyba tylko kąpielówki, ale mimo wszystko. Natomiast no, też trzeba wziąć pod uwagę, że zazwyczaj się okazywało, że jak się zdarzały jakieś złe momenty, to po nich się zdarzały te dobre, czyli na przykład jak Klaudię ugryzł pies, to właśnie poznaliśmy bardzo fajnych ludzi, a w międzyczasie jeszcze wywalili nas z kempingu i trafiliśmy na kemping, gdzie zostaliśmy dużo dłużej i właśnie poznaliśmy wspaniałych ludzi, więc niby byliśmy źli, że nie wiem, że wywalili nas z kempingu Tak. i Klaudię ugryzł pies, ale z drugiej strony zdarzyły się przez to jedne z fajniejszych momentów całej podróży. No także te kradzieże, przez które gdzieś tam jakieś traumy były, wątpliwości i tak dalej. Zepsuty samochód, który nas uwięził na pół roku w Meksyku, gdzie ja się na początku mega męczyłem, ale z drugiej strony może przez to, że nie naprawili nam tego auta od razu, to trafiliśmy do znowu innego miejsca w Meksyku, gdzie znowu spotkaliśmy bardzo fantastycznych ludzi. Także nigdy nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. A Ty chciałbyś coś powiedzieć, Julcio? O jakimś najfajniejszym momencie? Ja myślę, że jest taki Twój najfajniejszy moment, co? Bardzo mi się podoba, jak się bawię z moim kolegą. I gdzie się bawiłeś z tym swoim kolegą? W Powiedz. Meksyku, byliśmy w Oaxace, naprawili nam auta i wtedy pojechaliśmy do Meksyku. Spotkałem swojego wtedy kolegę. No i mam do niego kontakt i dzwonię do niego czasami. No. Super. Перед вами azijskie ścieżki, orientalne smaki i poznawania drugich kultur. Powiedzcie, jakie są wasze spodziewania, plany na najbliższe miesiące? Dobrze. Jeśli chodzi o Azję i przyszłe plany, no to właściwie tak, przyszłe plany to mamy na razie takie, żeby z Australii zajechać, postawić już na kontynencie azjatyckim pierwszą, znaczy stopę, no to pierwszy przystanek będzie Singapur, później Japonia, ale nadal to bez kampera. No i kamper dojedzie z końcem sierpnia, odbieramy go w Tajlandii i stamtąd będziemy przemierzać. No już mamy dokładny właściwy plan, którędy będziemy jechać, więc przypuszczamy, że będzie dużo szybciej. Plan jest taki, żeby w przyszłym roku we wrześniu już być w Polsce. No może się uda wcześniej, ale wątpię, no bo zapomnieliśmy o tym, że jest jeszcze przecież zima w Rosji, tudzież gdzieś tam w Chinach i tak dalej, więc będziemy gdzieś musieli przeczekać, no bo nie przyjedziemy tym naszym kamperem po tych śniegach azjatyckich i tego nie wzięliśmy pod uwagę, dlatego tak zakładamy, że na przyszły wrzesień 2026 to będzie, tak? Dobrze mówię? No, dobrze. No to tak, ale no i cóż, no ja na pewno, nie wiem, wydaje mi się, że będzie totalnie odmienniej niż w Ameryce. No, moim największym marzeniem właściwie to, nie wiem, jakoś zawsze tak gdzieś tu wewnętrznie chciałam pojechać do Ameryki Południowej i jakby jak tam pojechałam, no to byłam zachwycona. Azję jakoś tak nigdy o niej nie myślałam, nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że będzie też przepiękna i bardzo, bardzo inna i orientalna
w zdecydowanie inny sposób, zwłaszcza, że gdzieś już tutaj jakieś namiastki Azji mamy, no bo bardzo dużo właśnie Azjatów mieszka w Australii, czy w Nowej Zelandii, czy też na Hawajach, jak byliśmy, to bardzo dużo Japończyków przyjeżdża, więc no oni są tacy bardzo dystyngowani, bardzo grzeczni, bardzo spokojni ludzie, więc no bardzo ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. No i najbardziej oczekuję, wiecie czego? No słońca, no bo ja kocham i ogólnie te klimaty równikowe, więc myślę, że jak dojedziemy do Tajlandii, no to będę zachwycona, tak jak byłam zachwycona na równiku, na Karaibach i tak dalej, więc no tego najbardziej oczekuję. Ciepełka, tak. No a ja dobrej kuchni, bo to jest dla mnie mega fajne w Azji, że naprawdę ta kuchnia jest ciekawa, inna i bardzo smaczna. No i żebyśmy po prostu już wracali. A Ty, Julcio, co byś chciał, co oczekujesz? Nic. Nie ciepełka, bo Co trochę ma być, zimno to jest, nie? będzie. Może żeby już nam się kleszcze nie przyczepiały, bo tutaj w Australii załapaliśmy pierwszego kleszcza od 2 lat, także nie było ciekawie, bo tutaj występują i pierwszy dzień i od razu kleszcz. A nie chodziliśmy po jakichś buszach, więc to było zabawne troszkę. No więc w sumie tyle z takich planów na... Może jeszcze Wam tylko powiemy, że wiemy, że przyjedziemy Tajlandię, że wjedziemy do Laosu, później wjedziemy do Chin, zastanawiamy się... i Kambodża jeszcze, przepraszam. Następnie no, z Chin tam będziemy jechać w konwoju, bo w Chinach nie można prowadzić samemu auta, więc trzeba po prostu znaleźć takiego przewodnika, się nazywa konwój, na kilka aut się jedzie z przewodnikiem na przedzie i nie wiem, z miesiąc czasu chyba będzie trwała taka podróż. No i się zastanawiamy, czy przykraczać właśnie w Rosji, czy przez Tybet jeszcze wiemy, że jest opcja do Kirgistanu wjechać. Nad Rosją się zastanawiamy tylko dlatego, że nie, że jest niebezpiecznie, no bo Rosja jest tak wielka, a mamy informację, że tam jest wszystko ok, tylko po prostu wiza jest dość krótka, taka turystyczna na 2 tygodnie, a trzeba przejechać 2000 km odcinka rosyjskiego. No i jak się auto zepsuje, no to nie będzie dobrze. I tylko tutaj nas jakby nad tym się po prostu zastanawiamy, bo to była w sumie dość cenna wskazówka od znajomych Polaków, którzy przyjechali Azję i teraz są w Tajlandii. No i później co? Z Kirgistanu przez morze przyjedziemy do Azerbejdżanu, potem Gruzja, No już chyba Turcja i no i Turcja Europa. i Europa chyba, no chyba, że nam się zamarzy jeszcze gdzieś tam wjechać do Gruzji, tam gdzie nie byliśmy, ale raczej Turcja i już będziemy w Europie, no to już jak w domu, prawda? Także tak mniej więcej plan wygląda w Azji. No więc pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie, całą naszą rodzinę, jedną i drugą. Tęsknimy za Wami bardzo. Tak, ale niedługo się już zobaczymy ponownie. Chcieliśmy Was zaprosić na nasze social media i na YouTube'a. Przybij piątaka na końcu świata. Oczywiście będziemy bardzo uradowani, jak zasubskrybujecie i będziecie nas od czasu do czasu odwiedzać. No bo to jest w sumie fajne. Łukasz jest bardzo zabawny na YouTubie. Lubimy oglądać, co on tam czasem mówi, bo ma bardzo ciekawe spostrzeżenia. Ja zapraszam serdecznie na właśnie nasze social media, żeby zobaczyć zdjęcia, jakie robię z podróży i takie z nami, i takie w ogóle natury czy architektury, bo czasem lubię. No i cóż, i coś Całą jeszcze? społeczność łemkowską pozdrawiamy. Tak, pozdrawiamy Was Zapraszamy wszystkich. do oglądania i do zobaczenia Do zobaczenia. na jakiejś watrze. Tak. Julku, Klaudio, Łukaszu, дякую вам, дороги, за то, że поділилися фаłatką swojej пригоди. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, a przede wszystkim bezpiecznej dorogi, żebyście все wертали szczęśliwi domu. Mam nadzieję, że tak nasze ścieżki na świecie się zejdą, a może i Lemkołyna znajdzie się na Waszej trasie. Szczero Was zdrawlu z prekrasnej zelenej Lemkołyny, perepełnionej śpiwom ptachiu. Kińcy piszą je w Beskydy, posмотри ty tam. Де мешкали наші діди, та тепер уж сам
Witrevi i nesnia po mecze chorannym, gdy wyszusiane serce mene prowadzi. Bitne, bo bitne